Part 2 Ben Horlamam bölümünde 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. Canlı şahitlerimiz de var burada gördüğünüz gibi. Bugünkü elimizdeki malzeme değişik senfonilerden değişik melodiler üreten ve dünya horlama ritim tarihinde gerçekten başarı elde etmiş bir arkadaşımız var. Ahmet. Ha. He dedi. O dedi. Ya siktir. Onu söyleyemiyorum. Ya bu ipne horlarken nasıl duyuyor? Bu nasıl bir şey lan? Horlarken nasıl duyuyor? Ama kendimi Serengeti'de hissettim. Afrika'da, Serengeti. Kesinlikle çıkacaklar falan diye korkuyor. Aslanların içinde. Test yapalım mı? Test yapalım mı? Ahmet. Diyor. Oy, ya siktir amına koyayım.